Abarimi be county ya Kisii nigo borkia omoichano obo omonene nije magega yo wika ase chobisi chokanana amoyo imemo chobasongo barenogo semalinga mbachikoegwa amoyo bairane ise chinga chabo bachikosimeka korende nigo bakwa ne kiondoko ekirobate bigobuna amoyo tayo Jasa Marieta enkoro kuteresa ke mtonyabaro korubonchari bo murenda twachirega igakorwara misi togo tebigunga kanya twarosa bona iga twabogete mambi gochaga iga saa 2 no yatanyoraga mna bakoigora saa 12 yele kero bakoigora saa 2 no batanyora ntwa no nyenkene nke yabagototebi igotora tokunya komboga ninjara yatorire ntwariete kende yabande tore marete bona ntosinyiringa mwata digabatokani nyanye boye mboyo nane round area nanda na baya beta igatokagenda tokagora amoyo isiko nabatokenda togorege kora konya twanarire nabatokogora tari obo bocha kogera ntosimike nawe kaboni go mungina maybe mwabisanu nde naroba kwaneire onde tayo to kwaneire muna twachetega atokonya goikaranse biriri goeta ojoro gotata inga moche gosemotige gosemagende ntoramarora aba busambara ba okay nade tiga to kwa no mungina ondega iga nare ga nete to ko kwa nenere ya mase matabinga na kiwe kaboniga na ki maybe batebi karibu sana ki kurugusa Marieta asa Marieta nde nkor kwelisabeti kwambuka nyakundi korumarani nkorukoruke gogi asoko bwatyo bo maene eserikali nabo yaturikiranga enda ase chikwerende chaino chiobisi chia moyo moreta amoyo tugachaka gochaka kogenda ase chiobisi chire yange muna bono ncheke obisi yane yarenge marani inkamyo kamambi chuni nkagenda rituko ritanga ni bachagete korwo obwoyo kaenda nkabutororo paka chinsa 10 woyo omboruru y'abantu bakaegwa abantu 10 obwoyo togochikogenda mambi ende no obwoyo bwaire tigaminyoka gochiga iga bosongo nona rete kuoyo obwoyo korukoru erieta ryane erire system nonya nekerobo bwaruto butaracha na chirororo chintunda ibere isato ngocha bwoyo nga bwoyo system teyo bokaera ngara misingo bwoyo bwaeri obwoyo kibwaera nende naende twarikere tunga injwa system obwoyo bwachire togo chigochaga system teyo igoro bokaira nigo tobutete gaiga system teyo paka bokamisa tokaruga iga munancho mwene naruga iga chienseye mo ya magoroba torengerera tinga kero kende system eirende kero kende neigokwe naende nakabokerete chinsa 10 no chianyoraga iga no mugaka aga kumetinga nga inachia nabange goikera iga abangina nabange naicha nanyora naika chinsa 10 lakini nanyora abangina baichirega iga mbaga akakomba ngina komba nabake no baichirega iga twaganyire amabiso chiochi cha chinsa ne system eye bono rende gaki serikali motarenge gwancha morosie njerende toegwa moyo kobwa koira naga iga gwaicha kabesa tobwatie transport bwatumire waicha chiranchi iga abakorie biasara no bare abesa tobwatie okoriera no ene ranchi nigo bono babekire ebirero byabo gochase wizara y'oburimi boigo ase omurai omunene bwensi ya Kenya omusike William Samuel Ruto westona nigati erinde korwa obokonyi twasundokire twararire eserikali tigayancha gakia toenjerende tonyoro obwoyo abantu bagenda abantu bakorware abande barware tabanyi nabagotu barega iga bagaka bagotu mugakonde niga kiranse gaiga ngarwarete paka twarora bobe twaigure nkankorera tore gakia serikali tigayanche tokonye etowa moyo ekiagera kibato arinde mbago twatogende tosumekere ndagera narirende serikali osabono bono gokonyu ntoyo toroche gaiga seri tukoria rero tigabanche batorose ringanga kitokonyoro obwoyo rero ntorikorwani gotokorara no ene transport teyo tobwate abange babo nigo bagateba barwete chinsemo chiare ekero yababetereretie korara ensemo echipara wikali tukoria rero breno gosemeringa mbachikonyora amoyo ayo korende ogotema nokugani kwabo ngocheti goikerana James Ruko tuke korumarani igondo jenga korwa marani nabo narigirio bwoyobo mpaka bagonya gototebinge system mpaka naikerie kerengeri goche town ga korro bwoyo gosimbonyo kunaga jette dindarra mo biso ndogo ntebinga ngayo bwoyo boberet nande direction mbaranga nereri togo soa eger tobonyore bone torigeretia abantu ga bakorike bitabu ibintu rikorase bigochigochi
bono kina ndojenga no mojana sende na abande baritori na barabwo nabo baichanete gekogera obuoyo bonto botagete naende serikali keja arure ndo obuoyo degotwa ta oronge na Adriano Mbuyo bure yonkorwa riana sub location riana location bono ntobwati message jiwe da kuiyo boyoga lakini bona mna bona igoro najete nkanyora pati mbaya nebire kitambulisho kiane abantu betinyoye photocopy mbeke gaiga arafu ndike ne code number lakini bone kerna chire ga ne binto bya na bie biga na ete na toire photocopy ne reye bono na chire bobori ngaiye ngo beke binte bya na tebi kuyaya yoko gendo kanye message bone binto bya change bono na kumiringa ngakina ende bya change sengenjo nga na tebe tunga eweta ni 28 days or 30 days igende kiabere ya expire igonga tingo cha kuoye oboyo bono ngakitoka nga ye serikali bone bano monto tamanye tinga yakorunga yakochi toro jinga nko cheregwale nga sengenjo oboyo boiga ya tete serikali nya yachire nande atoikeirie be tigaye barwe nyenjo ko nyoro oboyo nono monto otabwatie ngenjago bantu bande na bale maru bale mbabwati magora bana barweire mbali ko nyago tenensi orori eko bakira inse bona ina atusinye nga bono ngakitoka onyore basini koreta garwa sengenja bantu bakorwa tigabono batoira social location asaba gambi bale batobekera moyo oro toruze dioro kobwago nyago chandika asengenja bantu abange totumye transport okurwigoro no toriga bantu bande mbaroro batumekira nge wiki ngima barega batanya okonyo bona kitwara nganyore ko nyarekana tigo mweshimiwa Ruto abeke mangana ya social location abagambi batubagera moyo aba korengana nengenjo torigete osetole chestete kubwako nyagocha abantu batumire kibesa bande nkurukeroka bande nkurwai mnabona nje naru angena bogere mata ali naikirega gocha kurigi obwe obwambori kurwigoro nondega ngorende tige serikali iteto konye abalimi bakonye ke balime egende banyore endagira bakoli inde sengenjo mnaroche mnagaiga abantu baikirega abantu bana baikirega iga bande barwaete abande babwate pressure bande bakire ikoti namba jitobwate ntodi ko bono buna inje bono namba yana matuka akira ange wiki bere cha ya digaire matuka makesana igono ngocha kanyolando boyo wa expire bono lende igoti kabara kise batokonyo nyol mambi toko boyo bato ekwende boyo bombi yamono yonale ko saba omurai Samuel Ruto atokonye amoya aywa cha sub location ndali boyo na sengenjo yes diamono bana jasa marieta Joseph Niwochere Nathan Gorkeragi ogembo igoto korera twarire korugore biroro bire binene bakia baganya gotatebina ganya ekwende yangire koigoka epini namba yangire koigoka net gwakiteyo bona gotokorera ngaye net gwakia yasirete ngayachi tetwabori nande komenta nayo amoyo aya chinamba chiri batobekerete ko bachire expire yaganto kali focha namba elio twari getenga anete tuwacha twate ndori kenga totumerwe nga ekoti nga ora chikoti chiko chikale chinyinge ngakinjiri ko bachimbe chavere chi twachande kintu ne koragera matukana batokobokera twara akotomenya ta mairi twanganyira bangina koruchinga chaito osento nyoro boy bana go boyo mboyo pi ngakitoko tokonyeka oyo minto president Akonya, torora mabera bana kitu na koragera bukimenya wakindi cha nduri kunyu mabio tubege kayari aba bunga baito baga undeta yojira to bolinga ki ingikegenderete lakini no birere binene nakitaka kora anyene chikura bari ko bolikanga tubege chira nto bake lakini bana gabachire amasakume kakitokonya ndagera ya to bolire wana bana bagaka batotamire twachita kuyo boya bagaka batobolinga imwa cheta bangina mwanganye tekurwemeche. Asante sana abaigana bamenyi be county ya Kisii bigo kubarukuchinsemo ao bagasene koligerelia usembanyoro bokonyi bonde bwensi kurugestyo BC chokona na mayo county ya Kisii korende wikanande ebirobinde turachikomera nangotema tole stokonyara usentonyore aba bisakuruwase cyo BC chiga lindo bachikonyara ko baba gotomwerekeo ngange ntukikiri barachikonyara ko baba kogendera gingo reporter ya Kisii FM digital ensemo ya YouTube abaigo Kisii FM radio Rietariane Bivan Omari.